Tere tulemast Võrkturunduse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Täna soovime rääkida avastamisest. Kuidas avastada enda jaoks võrkturundus? Valutult, mugavalt, mõnusalt, nii et see sulle meeldiks ja nii et sa tunneksid ennast hästi. Selle mõtte tõi minuni Eduard Laatbruuk, kes on siis juba aastakümneid tegutsenud võrkturundusega, ehk siis ta on professionaalne võrkturundaja. See on tema elukutse ja ta koolitab samamoodi inimesi. Temal on eraldi kohe koolitusprogramm Discovery Sponsoring, mine interneti, otsi, sa leiad selle ülesse. Fantastiline abivahend. Ja mõte, mida mina tahan edasi anda, on see, et inimesed arvavad, et võrkturunduses õnnestuvad või saavad hakkama ainult vähesed. Kuid välja on toodud läbi statistika, et kui me võtaksime ära näiteks mentorluse ja kõik need võimalused, meeskonnaabi, siis ongi nii, ainult 2% saaksid hakkama. Need, kes ise lähevad, teevad endale asjad selgeks, õpivad, koolitavad ennast ja vaid nemad õnnestuvad. Kuid tänaseks on selgeks see saanud, et kui selgeks õppida oskused, teadmised ammutada, sul on kogemused, siis hakkama saavad kõik, kes seda ise soovivad. Ja avastamise mõte on see, et sa võtad ühe aasta. Üks aasta ja avastad, kas see ettevõte on sinule, kas need tooted on sinule, kas see meeskond on selline, nagu sa sooviksid. Ja selle ühe aasta jooksul saad sa teha midagi oma põhitöö või tegevuse kõrvalt, sa ei tekita endale lisapingeid, sa teed võrkturundust, kui see ongi, see on sinu lisategevus. See on elukutse, mida sa hakkad tasapisi õppima, saad aru, kas see on sinule, kui palju see on sinule, kas sa tahad olla kui näiteks nagu hobikorras tegutseja või tahad sa võtta seda kui tõsist äri. Selleks, et tunda ennast hästi igapäevaselt, siis võta seda kui avastust. Avasta üks aasta. Ütlen sulle, et üks aasta on piisav periood selleks, et aru saada, mida sa tahad. Kas sa tahad tarbida neid tooteid? Kas sa tahad tarbida neid tooteid ja võib-olla vahel teenida natuke lisa? Või sa tahad näiteks ehitada suurt meeskonda, rahvusvahelist meeskonda? Sa tahad võtta seda kui elukutset, teha see endale täiesti selgeks ja saavutada suurt edu. Kõike seda saab teada, kui sa soovid seda avastada. Võta sammult ja tee seda kindlasti põhitöö või tegevuse kõrvalt. Sellisel juhul ei tekita sa endale lisapingeid ja muresi sellega, kas ja kui palju raha siit igakuiselt lisaks tuleb ja nii edasi. Sa avastad, avasta seda, tunne sellest mõnu, saa uusi sõpru ja tuttavaid. Vaata, milline toode on sinule, milline koolitus on sinule, milline koolitusstiil on sinule, milline meeskonnajuhtimisstiil on sinule. Avasta see, mis on siin võrkturundus elukutse juures see, mis sulle meeldib. Võib-olla see on ainult midagi vahel arva teha. Võib-olla siis, kui ma tahan ainult teha. Võib-olla siis, kui ma ainult tuju teha. Avasta. Üks aasta on piisav periood, kus sa saad teada, kui tõsiselt sa soovid selle elukutse juures edasi minna. Võib-olla sinu jaoks on täiesti sobiv see, kui sa teenid tagasi oma investeeritud raha. Sa tuled nulli. Sa saad oma tooted igakuiselt tasuta. Või sa saad oma tooted tasuta ja näiteks sa võtad väikse eesmärgi. Teenida iga kuu 100-200 eurot lisaks. Ja see on sinu jaoks jumal okei. Selleks, et jõuda selgusele, minu soovitus on selline. Võta üks aasta ja tee iga nädal natukene. Panusta iga nädal 10 tundi, käi koolitustel, tee kaasa ja võta seda vabalt. Usu mind, ühe aasta jooksul saad sa aru, kui palju ja kui tõsiselt soovid sina oma aega siia tulevikus investeerida. Nii et minu soov sulle on avasta.